Tayo na po. Kayo na lang po yung nasa higaan. Ayan po. Oh. Gising na po. Tayo na po. Ilikpitin ko na po yung higaan. Baka pwede pong tayo na kayo. Madam. Madam. Gising na. Oh. Madam. Gising na po. Maga na po. Ayan o. Kayo na lang po mag-isa dyan sa higaan po. O. Wala na po kami dyan. Gising na po. Ya. Arya. Gising na. Ayan na. Ayun na. Ya. Ay. Hinday. Kayo na po. Gising na po. Kayo na lang po nandiyan sa higaan. Ayan po. Gising na. Niligpitin ko na po yung higaan. Tayo na po kayo. Madam. O, tayo na. Gising na. Akin na yung kumot. Akin na po yung kumot. Niligpitin ko na po yung higaan, madam. Ginaw po ba kayo? Halika na. Pasus. Tatayo na po, hindi hihiga. Halika na. Akin na itong kumot. Akin na po yung kumot. Niligpitin ko na po. Gising na. Madam. Gising na, madam. Naguunat pa si madam. Sige na po. Bangon na.